Sir Production pen kason se Chipatwa Singvepu Alun Kanarjam Non Ankileji Junior Karbiyut Festival ahot Karbiang long ara farman peklang ponpo Lun Kanapuru Sir Production pen Karbiang long ara phar Chipatwa Singvepu Alun Kanarjam kapeklang ponji afat mohor kenep asai tang Praising lang lapen rubjili le phipi atom pen ka chipa jam alon kam prabjing pen thekpon longpo Chipatwa Singvepu alon kam ajam nangnitung Sir Production pu YouTube channel along langpon longpo Sir Production pen ka son se Chipatwa Singve alon kam ajam plang da prangpo